Foul! Ala, binuhat! Ala! Ala! Ano po? Putang alay! Pangit! Puta, pangit daw! Putang ina pa daw! Pangit! Hey, di naman... Rebound! Puta, palayo! Patay! Rebound! Ay, Boy Bato eh. Palit kami pangalan, Boy Bato. Hala! Hay! Defense discard ay Jammer! Yan! Okay, bawi. Step, ma'am. Scatter! Foul! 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 Hala! Bitaw! Tama na, pre. Layo tumira niya rin eh. Wala, dumila. Takin mo. Huli! Oh! Huli, Jackhammer! Bang! Oh! Tugbugin niyo ako. Ano? Oh. Oop! 4-3. Uy. Rebound! Oh. Okay. Sabi mo akin bola ya. Sabi mo akin bola. Tapik niya. Sabi mo ya. Ay. Rebound! Stay tayo dyan. Oh, kabiling! Kabiling ka, boy! Kabil! Ayaw. Sige, pre. Bigay lang. Pagbigyan mo lang. Anong gagawin? Amin, ha? Boom! Pagkatama. Boom! Ala! Ano po? Putang! Pira! Bang! Sisipuhin niyo mo ito. Ano? Oo, tiga siyempre! Oo. Bay! Na! Kari ka yan! Bang! Patay ka po! Bang! Puto soyong! Ay, di nila. Ayan na! Ulo, pinapalo. Ulo. Bang! Foul! Uy, foul daw. Good ba? Foul! Oh, foul! Wala. Takot na sa screen eh. Patay ka. Bola! Foul! Uy! Wala! Masya agad. Madaya kayo.